Assistant Secretary KSO General Headquarter to mi kai kimupi diu hin kihou sese. Sir Karbar, Media Officer. Ban le Sir Thamwai, mai, Sir Matthew, tua hi Ministry of Education Secretary pu kom metro katou lai tau hi. Tua hi Ministry of Education Office kalhun lai tau hin, with Sir Thangwai, Education Secretary, KSO General Headquarter, and Sir T Khongsai, former President KSO, and kei, and Sir Karbar, Media Officer. Chi culture hi hela. Chi Ministry of Culture. Aban hi. Tuni hi inlang Ministry of Education. Aban le Higher Education Secretary pa Armstrong. Ama kha kimupi u hin. Tua office kajot lai tau hin. Ministry of Education Office, Shastri Bhavan, New Delhi hi. Amun kalhun teng le kan kap thei dam pi dam chu in vet diu tai. Tua hi inlang education thu a kakalson u hin. Aban le ipi ipi thu ham. Lai file hon omen. Tua hi amun kalhun diu tai. Armstrong Pame IAS. Tua hi room khat pa kache diu hi. Office chu ei khat jeng na. Ministry of Culture. Ministry of ipi ipi ham. Adim sen e. Sir Kerry, Education Secretary, KSO Delhi. Sir Thangmoi, Education Minister, Kukiland. Sir K Haokip, Media Officer, KSO Delhi. Sir Hegun, ama hi Education Assistant Secretary. Sir T Khongsai, ama hi former KSO Delhi President, Advisor. Sir T Khongsai, Advisor, KSO Delhi and KSO General Headquarter. Tua hi pung 4 a pat a kanga u hitan, tua hi pung 8 lang hitan, tua hi na ne na hongin. Lai Education Minister Kukiland pu, tua kabol hite, tua hi kanga uvin pung 4 a pat kanga uvin tua hi na ne na hongin. Tua le kong kimuto diu tuni hi, inlang a education thu a. Lai a hi Ministry of Education, lai a hi kache u hin KSO General Headquarter Education Secretary, Sir Thangmoi to, KSO Delhi Education Secretary. Kihou sese kahiuvin. Tua hi kalut teng leu, in kimupi, in vet kit diu hitai. Tuni kakimupi diu pa hi Vinit Joshi, Shri Vinit Joshi, Secretary, Department of Higher Education, Ministry of Education, Government of India. Ama hi ahin, ama hi kimupi diu sot tah kanga u hi thupi mong mong hi. Oi, lai waiting room. Tua hi kalut diu tai. Chi chi nanga hamo, sir? Chu chu lo diary ho. Tua hi kache diu tan. Hin choi o. Bag ang chu sunga pun jong ve to. Tua hi in kou tauvin, tua phat hitan. Ijou le kap tau te. Tua hi kalen lut diu tai, nasatah a gimnei chat na. Pung 8 hita, office kikha phat nung tai, vanga kanga lhum kei u hin. Na an in kou lut uve. Chu ri ai ye. Tua hi kanga lai tau u hin. Higher Education Secretary pu kanga lai tau u hin, tua hi lai kimu diu hi. Hei, tu chun na nen khong kichai uvin. Education Minister pu lang la thei jing tan tunia hi. Sun lhom kei a tuni. Education Minister pu hin jingkah pung 7 a pat mi a call pan a. Na jan pung 8 val a hi khong kichai u hin. Tua hi. Tuni chu mi ni kahung kimu, kan kimupi uvin Ministry of Education a. Tuni chu education chungchang thu ngen ngen hin. In langa education thu, education iti khantou sah ding ham. Eiho college inei ho, government college inei ho, ipi ipi hap be ding ham ti thu a ka kalsong u hin. Tua hi, in mun kajot diu tai, jingkah pat an ne lou kahiuvin. Gilkel jong um lheh tan. Cha seh seh kadon u hin. Tua hi, in mun kan jot diu tai. Chamleng hen. Bye.